Kuidas need pähklatsi või Kihnu jõulude siis seotud on? Enne vanasti ei olnud neid arvutisi ega telefone ega mitte kedagi. Meitel põhiline mäng oligi jõulaegas liiasi koeramänge. Et sügüse korjasime palju pähkli ning jõulaegas mängitigi liiasi koera. Ning meitel oli üks naabrimees, alamuti Oskar, kes käis kogu aeg meil neid liiasi koeramängmes. Et sa oled mäng neid mänge või? Kunagi ammule küll, aga... No teeme proovime ja küsi sügest, et kas liiad või paarid? Paarid. 2, 4, 6. Siis saad omale, jah. Nii kui oleks liiad ütlen, siis oleks seal pidanud naabalu mööolama. Jah, et tegel ühel peab oma pähklad juures olema. Aga meitel see naabrimees tuli meite juure mängma ning kõik meite pähklad narris ää. Selle pärast, et tema tegi vigurisi, vahepeal peitis suured käed, peitis siia sõrmõtte vahele neid pähkli ning ja läks koo suured need jaki... Need taskud olid pähkli täude ja seda siin narris meite käest pähkli. Aga Oskar oli selline vägev mies, et tämast oli ikka jäämiel koha, et kui vana aasta või uja aasta ühese võdati ikka mehi küle. Ning kui tuleb esimene meesterahvas, siis tuleb jääd õnne. Ning kogu aeg me uutasime, et kui uus aasta vasta võetud oli, millas Oskar tulema hakkab. Ning kui oli kulda, et pill hakkas mängma ja tuli sealt loanast läbi, siis oli meitel jäämiel, et üle praegu esimene meesterahvas on uksõpele tulemas. Ega nagu kus see oma lapsepere siis, et oled? Mina olen pärit Muhu saarelt ja jõulude ajal me käisime ikkagi Saaremaal vanaisa ja vanaema juures. Et selliseid traditsioonilise mänge meil ei olnud, pigem oli lastel ikka jahti sellest, et sai selles suures majas ringiratast joostud, et ahi oli keset tuba, keset maja ja siis oli iga tuba oli läbi käida ja siis lapsed jooksid seal küll peitsid ennast laua alla ja oli lõbus. Lapsevanematel muidugi nii lõbus ei olnud, aga meil oli. Aga aeg edasi, ütleme sedasi 8. ja 9. klassis, et alates sealt siis veetsin ikkagi jõulud Muhus ja olimegi perekeski rahulikult, et meil sellist kommet ei olnud, et käidi peres peresse. Meie juures konkreetselt mitte. Aga kas teitel põhka või Muhus maha toodi või? Ei toodud. Ei tuuas, jah. Meitel ennem oli kogu aeg tuma Peetril olid põhud maas, nii kõiki sääväsusid siis magasid seal põhke peal. Nii me tahtsime kohe ühe korra tõua, meite lapsed olid kõik pisiksed, 6-7 last. Ise läksime Latsi jõulaegas ning lapsed jäid mammaga koo. Ning kui pärast koo tulime ühese, siis kõik pannid ning kausid ning kõik elämine oli põhku täüde, et lapsed olid seal terve veel läbi mürgelda. Nii peale seda me ei tuu enam kordagi põhku tuba, aga see oli küll ennema väga jää, kis sai väsus, sai põhka peal pikkes olla. No lastel olis on küll päris vägev, jah? Jah, on küll, aga sellest suurest koristamisest ei ole suurt lugu. Jah. Aga mida ma mäletan lapsepõlvest on see, et Saaremaal kui sai käidud, siis ikkagi käidi peres peresse ja minu vanem vend siis, 9 aastat vanem minust, tema mängis jõulusokku ja käis siis ütleme, kellel me külas olime, need, kes puksimas. Et kas kihnus ka jõulusokk või kuidas seda siin nimetakse? Ei, meid aegas küll ei pole olnud. Sokko ühti tahma toomast asiti ja kukse taha, aga jah, sokko ei pole olnud. Kas on teil mingi asja, sest oleks täris selle aasta numbri siis veel ära teha? Minul on küll üks asi. Ma pean ette valmistama uus aasta kõne. Selle ma pean 1. jaanuaril kell 00:30. Et oleme eksult algust teinud, aga võtab aega. Aga see tuleb kindlasti ära teha. Kus sa selle siis ka esitad? Siis kui uus aastapidu toimub, uus aastapidu valguse saab Kurasel keset Kihnu saart. Kas veres on ka midagi jookest seal olnud? Ma ei tea, mida aeg edekohe, seda rohkem ikka aeg lendab. Ikka on jõulud ning joanid ning jõulud ning kordagi sooma asju nagu valmis ja neid võib-olla soagi valmis, aga ega siia suurt aasta lõppu enam kedagi plaani. Soome on lapsed, ning lapsed kõik kodu, ning tahaks midagi koos hulkas teha,
siis pigem aasta lõpp sedasi rahulikult mõnusalt. Jah, me arva küll, et noh, pisikse asju ikka tuleb nagu kamanda ning organiseeri vaja, aga jah, me proovi võtta rahulikult. Kai, liiad või paarid? Paarid. Kaks, neli, kuus, 80, pandki paarid. Tegelikult loeti silmega sedasi peo pealt, et 2, 4, 6, 8, 10, üksteist sedasi, et ei hakata seraldi lugema. Aga see siis usus mitte, et äkki eest valletled, see läks päris nagu sõrmõttega juurel. No Egon, liiad või paarid? See kord paarid. Jah, kuus. Kuus, kuigi siin võib ka kahelda, näed üks ussit. Vat siis. Kas valisidki sellise? Jah. Et päheldega ant või selle liiad paarid mängimisega on täpselt seda samuti, et ta vahel väeb ning vahel ei väe. Ning tegelikult elus on ju ka, et vahel väeb. Aga kui ei väe, siis ka luetus on, et järgmise korra väeb paremini. Et mis sa Egon arvad, milline see järgmine aasta tulema hakkab või mis see järgmise aasta soov on? Minu järgmine aasta soov, isiklik soov on, et otsused oleksid kerged ja kõik ettevõtmised saaksid teoks. Aga Kihnu rahvale soovin mina head vana aasta lõppu, head uut aastat ning julgust oma arvamust välja aida. Aga Veera, mis sina uuelt aastalt soovid? Soovitaks ikka kõiki jääd nii paremat, aga kõige suurem soov, et inimesed oleks terved, oleks lahked, sõbralikud üksteise vasta, toetaks üksteist ning kõige tähtsamalt armastage ennast ning armastage teisi. Et siis me arvame, et meite Kihnu maa kestab kaua ning muidugi peame hästi hoolitsema ka nende inimeste eest, kes igapäevaselt elävad ning seda pärimust hoidvad ning kandvad ning tähelepanu nendele pöörata ning neid kuidagi vaadata naabailu kui võimalik. Siis soovimegi seda kõike, mis te praegu ütlesite Kihnu rahvale ka ning siis jääd vanasta lõppu ning jääd uut aastat.